Паттӑрсен ячӗсем вилӗмсӗр. Етӗрнесем ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне пуҫ хунӑ ентешӗсене асӑнса палӑк лартнӑ. Ӑна раштав уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче паллӑ тунӑ Тӑван ҫӗршыв паттӑрӗсен кунӗ умӗн уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнса лартнӑ палӑка уҫма пысӑк йыш пухӑнчӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе кашни хӑйӗн тӳпине хывнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнче пурӑнакансем, предприятипе организацисем, усламҫӑсем кӗске вӑхӑтра 3 миллион тенке яхӑн укҫа пухнӑ. Ыркӑмӑллӑх концерчӗ ирттерни те пысӑк пулӑшу кӳнӗ. Хӗрӳ ҫапӑҫусенче ҫав шутра Украинӑри ятарлӑ ҫар операцинче пуҫ хунӑ паттӑрсен ячӗпе палӑк лартма йышӑннӑшӑн республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев етӗрнесене тав турӗ. Пирӗн ентешсем ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне хӑйсене шеллемесӗр, хӑюллӑн, паттӑрӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Мӑнаҫланатӑп вӗсемпе. Иртнӗ эрнере кӑна Чӑваш Енрен ҫӗр ытла ҫын хӑйсен ирӗкӗпе фронта тухса кайрӗ, терӗ Олег Николаев. Валентина Еремкинӑн Андрей ывӑлӗ кӑҫал ҫар операцинче ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Александр ывӑлӗ вара 2006 ҫулта Ҫурҫӗр Кавказра пуҫне хунӑ. Палӑк лартма хутшӑннӑ ҫынсене вӑл амӑшӗсен ятӗнчен тав турӗ. Пирӗнтен кашни халӗ ывӑлӑмӑрсен паттӑр ӗҫӗсем халӑх асӗнче яланлӑха упранса юлассине пӗлсе тӑрать, терӗ Валентина Петровна куҫҫульне шӑлнӑ май. Палӑка сӳнмен ҫулӑм ҫывӑхӗнче лартнӑ салтак сӑнарне бронзӑран шӑратса тунӑ. Авторӗсем Владислав Немцевпа Игорь Голубев скульпторсем. Астӑвӑм вырӑнне хӑтлӑх кӳрсе йывӑҫсем лартнӑ, саксем вырнаҫтарнӑ, брусчатка сарнӑ. Ҫар операцинче пуҫ хунӑ салтаксене халалланӑ палӑк ҫавӑн пекех Шупашкарта та пулать. Ӑна ҫитес ҫул Ҫӗнтерӳ кунӗ уҫма палӑртнӑ. Пухӑннисене Олег Николаев ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне паттӑрлӑх кӑтартнӑ, Украинӑри ҫапӑҫу хирӗнчен таврӑнайман виҫӗ ентеше Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ ят пама йышӑннине пӗлтерчӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Тӳскелте ҫуралса ӳснӗ Николай Петров аслӑ лейтенанта, Улатӑр округӗнчи Александр Старчков рядовоя тата Шупашкар тӑрӑхӗнчи Дмитрий Семенов гварди майорне. Пурте вӗсем Раҫҫей Геройӗ ята тивӗҫнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Николай Скворцов.